Neupike droeneuh muprang nyan lagèe teuma pajoh wah tuhe. Jak duek ramé-ramé pajoh inan. Muprang keu lagèe leubeh tuka tuhe, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Banmandum pujoe geutanyoe po keu sidroe Po teu Allah. Seulaweuet ngon saleuem sabe-sabe geutanyoe peutroh keu Panghulée alam Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim wal ikraman keu ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Nyang lôn peumulia bansa Aceh, bansigom umu Aceh, dan bansigom donya, pat mantong na ureuëng droeneuh nyang teungoh neumita raseuki, gét hinoe dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe. Seuhubongan na video lôn nyang lôn peugah, lôn yue meusaboh para pimpinan atau tokoh-tokoh peujuangan, maka hak ék lôn jaweueb bak Messenger maupun bak WA, bahkan na nyang telepon lôn, pakriban langkah-langkah nyang ka ukeue dan peue tujuan nyang akan tagrak lom ukeue. Nyoe hana lôn jaweueb sidroe bak sidroe, maka lôn jaweueb meulalui video nyoe. Lôn lakée meu'ah lé ureuëng droeneuh mandum, mungken na narit atau kata-kata lôn bak video-video nyang ka lheueh na nyang menyinggung atau na nyang teupeh ureuëng droeneuh dalam hal taneuk peubuet peujuangan uroe nyoe. Hai teungku meutuwah, hai syedara meutuwah, peubuet peujuangan nakeuh ibadah. Hana nyang talét hinan, hana nyang taleupah hinan. Nyang talét peue teuma, nyang taleupah peue teuma, nyang taleupah nakeuh keudaulatan nanggroe Aceh. Dan peukara peubuet peujuangan nyoe hanya keumbali keupada hakikat peujuangan, tameudong nibak bansa, agama dan tanoh ie. Nyan sagai. Meunyangkot na ureuëng jak tanyong bak lôn teuntang hal video Yusra Habib nyang ka geunyata droe sibagai Perdana Menteri, nyan lôn hana respon, hana tanggapan. Hana tanggapan bak lôn. Peukara beliau nyan ka geunyatakan droe sibagai Perdana Menteri, silahkan mantong. Ya, namun peukara nyang peujuangan uroe nyoe dikembalilah kepada deklarasi kemerdekaan nyang ka geunyata oleh almarhum Paduka Wali. Dan peujuangan nyoe geukeubah keu geutanyoe aneuk bansa. Peujuangan Wali hana geutitip bak kamoe GAM. Peujuangan Wali geutitip bak bandum-bandum bansa Aceh nyang meunyangkot droe bansa Aceh. Maka uroe nyoe, ureuëng droe nyang na di luwa nanggroe, gét nyang na lam nanggroe, neuwoe keunoe, tameuduek sigoe, tajak bak ulama, jak lakée mauizah, jak lakée peundapat bak ulama. Karena ketika peujuangan nyoe hana meuho lé, hana meuho lé arah, hana meuho jak lé, hana pike lé, hana peubuet lé, maka jaklah bak ulama, peutoe droe ngon ulama. Dan peue mantong nyang tapeubuet karena peujuangan uroe nyoe beuna keuridaan ulama. Meunyoe hana rida ulama, nyan hana pucet. Maka neumeusaboh ureuëng droeneuh. Ho droeneuh hinan, nyang ka neunyatakan droeneuh AM 1976, nyang ka neunyatakan droeneuh ureuëng tan, nyang ka neunyatakan droeneuh GAM independen, nyang ka neunyatakan droeneuh, peue, dari peujuangan Nanggroe Aceh Darussalam atau NAD, nyoe cit neumeusaboh. Neumeusaboh. Meunyoe han meusaboh, han maséh peue nyang tapeubuet, peue nyang tacita-citakan. Jadi meunyoe ureuëng droeneuh nyoe ka neumeucre-bre, ureuëng droeneuh ka meukelompok-kelompok, mai kamoe ho tajak, rakyat ho jijak. Nyoe mandum peugah droe beutôi. Di TAM peugah droe beutôi. Di AM 1976 peugah droe beutôi. Ka neukheun kamoe peungkhianat, uroe nyoe ka tacok damé. Jadi neupeugah lé prang. Ilôn watée neupeugah prang teukhém ku. Adak jih kukhém raya, kakak, alah pih hana igoe ku lé, tuha ku. Neupike droeneuh muprang nyan lagée teuma pajoh wah tuhe. Jak duek ramé-ramé pajoh inan. Muprang keu lagée leubeh tuka tuhe, Teungku. Ya, jadi bék neupeugah lé gob peungkhianat. Uroe nyoe peukara peubuet peujuangan hana bée teunak gob, hana bée takheun keu gob. Peujuangan nakeuh ibadah teuh. Meunyoe lagu teunak gob, takheun keu gob aneuk bajeuen, takheun nyoe, takheun jih keupeue. Enggak duek neumita desya. Neupike mangat that duek lam nuraka uroe akhirat. Jangan keu nuraka akhirat, nuraka donya hai taduek. Jadi, peujuangan uroe nyoe nakeuh ibadah. Jak bak ulama, lakée peunutôh bak ulama. Kamoe uroe nyoe meunyoe hana fatwa ulama, hana lé tapeubuet. Tapeubuet lagée geunaréh ulama. Lagée nyan sagai nibak ulôn, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.